Máròrò Òkìkí Adéníyì máròrò òkúròrò kì lára òkúròrò kì lẹ́bí òkúròrò kì kóyàn jọ Òkìkí Adéníyì a kì í pòkúròrò lọ́lọ́mọ yọyọ máròrò. Ikú pabiri abiri kú o ikú pabiri abiri rọrùn àrèmábọ̀ akéwì àgbáyé ikú tó pògìdàn akọni ẹranko nígbó tí gbogbo ẹranko sunkún akíkanjú ẹranko tó lọ Òkìkí Adéníyì Michael ó ṣe bí ẹni sùn lòdì mọ́ ikú pa láǹrèrè òkò dá o òjò pa láàmù òyìnbó tó yíbó tó ọmọ wọn nílùú Èkìtì kété ọ̀kan gbòógì láàrin gbogbo òṣèré tó ti lọ sílẹ̀ míì erinwó àjànàkú sùn bí òkè lọ́jọ́ kẹta oṣù karùn-ún ọdún 2020 tá a wà yìí l'Òkìkí Adéníyì gbèkúrú jẹ lọ́wọ́ ẹbọra akéwì àgbáyé ni gbogbo òṣèré bá sunkún òṣèré akíkanjú tó rẹwàlẹ̀ àṣà Òkìkí Adéníyì o ṣé bí wọ́n lọ ọmọ wọn nílùú Èkìtì kété ọmọ wa ìwọ lọmọ ẹkùn ọmọ ọ̀rọ̀ nínú wáyà agbéléṣe bí ẹ̀kọ́ àìdámọ̀ràn òyìn gba Òkìkí o ọmọ Adéníyì ọmọ wọn lẹ́kìtì ọmọ àtìrìkì Júdà kíkéré ògùn wọn lulẹ̀ ọwá elílá ọkà ìsà ọ̀kan dín níbẹ̀ ìṣẹ̀lẹ̀ yìí rà kan sí Òkìkí Adéníyì o ọ̀kan lé níbẹ̀ ìṣẹ̀lẹ̀ yìí pa kan jẹ Òkìkí Adéníyì Kapa Film Production àti gbogbo ẹgbẹ́ òṣèré pátápátá ń ṣe lédè lẹ́yìn rẹ̀ àfa aláràbà ló ní kí n kì ọ́ kí gbogbo aráyé ó gbọ́ o lákéwì àgbáyé fi ń ṣèdárò Òkìkí Adéníyì Michael tó o bá dájú lé ọ̀run má jọ̀kùnkùn má jẹ́ kò ló o tí wọ́n bá ń jẹ lájú lé ọ̀run ni o mọ̀ bá wọn jẹ ó dárìnà kù ó tún dojú àlágbẹ̀rẹ̀ o ká tún tó fojú kanra ó tún di níwájú Olúwa ọ̀gá àgbà.